Hello, apa khabar semua? Bersama Steve lagi pada hari ini di Trading Live dengan satu lagi video. So, hari ini saya akan berkongsi model drawdown recovery saya yang saya guna sepanjang kerjaya trading saya. Model ini sangat senang dan saya actually petik model ini dari satu lagi pro trader, tapi saya ubah sedikit untuk kesesuaian saya. Ingat, drawdown recovery semua orang berlainan. Plan dia, struktur dia, semua orang berlainan. Sebab kita punya tabiat risiko tak sama, perangai, tingkah laku dan perwatakan semua tak sama. Ini sangat unik. Okay? Sebaik mana kamu perlu ada satu strategi untuk trade, untuk profit, kamu pun perlu ada satu strategi bila kamu masuk ke drawdown. So, saya first bermula dengan apa mindset yang kamu perlu ada bila kamu membentuk, mencipta model drawdown recovery anda. Untuk saya, mindset model ini adalah ialah untuk menjaga dana kita, saya. Menjaga dana, menjaga capital, menjaga wang saya. Kedua, untuk tidak menggunakan jalan singkat. Okey, apa tu jalan singkat? Jalan singkat ialah kita contoh dalam situasi prop firm, saya sanggup tidak kurangkan risiko, tak ada plan recovery drawdown sebab saya tak nak buat kerja recovery drawdown sebab leceh, letih, sakit kepala, lambat. So, saya guna risiko yang lebih untuk break even dengan lebih cepat. Ataupun letup account prop firm saya, oleh itu saya hanya perlu belanja sikit wang beli account yang baru. Itu jalan singkat. Shortcut, guna duit untuk selesaikan segala-galanya. So, dengan ada drawdown recovery ini, saya perlu mengingatkan diri bahawa saya tak boleh guna shortcut dalam trading. Kalau saya nak kerjaya trading saya berlanjutan, berpanjangan dan konsisten di jangka masa panjang, drawdown recovery ini sangat penting untuk saya dan saya perlu asah saya punya skill macam mana panjat balik dari negative balance atau drawdown. So, ini tiga mindset model ini dan kamu perlu menyemai, perlu menghayati cara pemikiran drawdown recovery ini. Sebab itu akan mendorong kamu. Bila kamu rasa letih, kamu kena ingat balik kenapa saya buat ni. Kenapa saya susah payah nak ingin panjat balik dari drawdown. Sebaliknya saya ada duit, saya boleh beli akaun baru. Inilah tujuan dia, okay? So, point kedua. Bila saya drawdown 0% sehingga negatif 3%. Anywhere, the moment saya jatuh dari initial balance, saya tak kisah $100 ke, $200 ke, $50 ke, whatever it is, kalau dia jatuh di antara 0 hingga 3%, iaitu 3% paling rendah lah, saya akan potong risk per trade sebanyak 50%. Contoh, kalau saya menggunakan 1% per trade bila account balance positif atau neutral, kali ini kalau saya drawdown 0 ke 3% negatif, saya kena gunakan 50% sahaja, iaitu 0.5%. Now, terpulang kepada capital berapa besar kamu control, 0.5% value dia tak sama. But saya guarantee lot size anda semua akan jatuh dari size asal of 1%. Kenapa nak jatuhkan dia punya risk? Untuk saya ada dua sebab utama. Nombor satu ialah kurangkan rasa takut psikologi. Sebab bila kamu lah drawdown, kamu mesti still harus berani untuk execute bila A plus setup datang. Dan kalau kamu guna pakai size yang original, yang 1% tu, kamu mungkin akan getar, takut. Tak berani hold the trade untuk plan itu pan out. So, dengan menggunakan risiko yang lebih kecil, kita kurangkan rasa takut satu. Tak nervous. I think itu sangat penting. Yang kedua faktor yang sangat penting ialah bila kamu berada di drawdown, jangan lupa masih boleh kalah trade. Tak bermaksud kamu drawdown then automatically kamu akan menang. No. Masih boleh kalah. So, bila kalah, saya hanya kalah 50% of initial trade risk. So, saya kurangkan pendarahan. Kalau anda faham, analogi stop the bleeding and reduce bleeding. Cut the bleeding lah. Jangan bagi account bleed duit lagi.
Tetapi kita masih kena execute. Alright, kita masih kena recovery. So, kita kurangkan risiko. Equity curve tu kasih nampak menuju ke atas dulu. Sebab bila kita ambil losses consecutively, equity curve kita down. Kita kena tengok naik sikit. Bila dah naik sikit, artinya kita berada di fasa recovery dan kita kena consistent dan fokus untuk recovery. Dan jangan terhege-hege untuk naik risk nanti. Bila kamu over risk, what if you kalah? Jatuh balik, susah nak panjat balik. So, kena mempraktikkan guna half risk bila anda berada di drawdown. Biar lambat, asalkan jadi. Potong trade kepada satu trade sehari. So, kalau anda punya trading strategy sehari maksimum 2 trade, untuk saya ialah satu hari 2 trade. 0 ke 3% drawdown, saya akan potong. Satu hari satu trade saja. Kalah menang, itulah trade saja. Kalau ada setup yang sangat cantik, saya takkan ambil. Tunggu esok. Alright, itu adalah rules. Tak boleh langgar punya. Sebab saya nak minimize trading frequency. Saya nak minimize trading frequency. Macam tu saya akan minimize losses. Alright, and saya sangat cerewet cari setup sekarang. Bila saya kurangkan trade per day, saya akan sangat cerewet cari A+ setup. Saya lagi selektif. Saya lagi picky cari setup. Dan itu boleh meningkatkan saya punya win rate. Sebab saya hanya tunggu the most highest probability setup. Risk reward tak ubah. Kalau saya 2-1 originally, kalau drawdown 2-1. Pada masa 0.3% drawdown, saya takkan ubah risk reward. Itu point kedua. Bila saya drawdown 0 hingga 3%. Apa kata kita continue to kalah, alright? Kita execute, kita buat benda yang betul, follow the rules, kita tak langgar rules, tetapi market condition ke whatever just tak bagus. And kita continue untuk jatuh. Dalam equity, kita continue negatif. So, bila kita jatuh di bawah 3%, so, untuk saya, di antara 3 hingga 5%, bila saya down sebanyak tu, saya akan cut lagi 50%. Contoh yang dari point kedua, dari 1% risk per trade, point kedua, potong 50%, tinggal 0.5. Point ketiga, saya potong lagi 50% dari 0.5, iaitu ke 0.25. Saya akan potong lagi. Sebab apa mindset? Tengok balik. Mindset model ialah menjaga dana. Jangan guna jalan singkat. Mengasah skill drawdown. Biar lambat, asalkan sampai. Okay. So, saya akan potong risk sebanyak 50%. Risk reward jatuh ke 1.5. Saya takkan guna 2 risk to reward. Nisbah 2-1 saya tak guna lagi. Saya guna nisbah 1.5 to 1. Saya nak pendekkan take profit. Make sure apa rally yang ada atau apa decline yang ada di market yang saya buy ke sell, saya cepat-cepat sampai target and then I out. Saya lock in the profit. Saya tak nak main-main dengan market. Itu tujuan dia. Pada point 2, risk reward tak ubah, 2-1. Saya biasanya 2 nisbah 1. Point 3, kalau kita dah jatuh banyak tu is time saya untuk saya punya model jatuh ke 1.5. Itu sihat untuk saya punya psikologi. Sebab 1.5 punya risk reward strike rate lebih tinggi. Dan saya perlu nampak hijau. I need to paint green. Kena bermula P&L hijau. Beberapa hijau untuk dapat balik confidence. Dapat balik semangat. Psikologi. Sebab 3 hingga 5% down itu sangat mengacau psikologi actually. Kalau kamu kurang experience, memang susah untuk menjaga mental kamu. Bila down sebanyak tu. Jadi rule ni semua kena ada. Peraturan ini semua kena ada. Untuk membantu kamu stay focus, stay in line. Dan janji ada winner kan. Kita rekod hijau, itu akan boost you punya confidence. Boost you punya psychological punya stability. Dan hujung sekali, nombor point keempat. Bila sampai masa untuk saya tambah risk. So, untuk saya cara untuk recovery drawdown, bukannya saya akan guna setengah 50% atau suku persen risk sampai saya balik ke initial balance. Tidak. Kita harus tahu bilakah masa yang sesuai untuk tambah sedikit lagi risk. Sebab kita punya setup momentum dah datang. Maybe market condition dah bagus. Ambil kesempatan. Kita kena take advantage. Kita punya psikologi dah betul, dah fokus dah betul. Kita dah cukup disiplin, follow the rules. So, kita bila on winning streak, kita perlu ambil kesempatan. So, untuk saya, point keempat, bila untuk tambah risk. Bila saya ada 3 win berturut-turut, alright, 3 win berturut-turut, saya akan tambah
0.25 atau 0.5. Itu sahaja. Saya takkan letak 1%. Saya akan tambah. Kalau saya sekarang guna 0.25%, 3 win berturut-turut. Kalau trade keempat, saya guna 0.5. Ataupun bila saya dari drawdown yang 5-6%, saya panjat ke 3%, saya akan guna balik 0.5. Atau saya guna 0.75. Saya akan lebihkan risk. Okay, bila saya dah sampai satu tahap. But semua strategi lain, semua tetap sama. Satu risk per trade sehari. Tak tukar. Bila saya sampai ke 3% dan ke atas punya drawdown, ke bawah, sorry, negatif 3% dan kurang ya. Risk reward ubah ke 2-1. So, saya akan capture lagi banyak profit actually. So, kalau saya jatuh balik macam mana? Kalau saya jatuh balik, saya guna balik point ketiga. Potong risk balik. Itu sahaja. Saya punya trade risk semua akan adjust based on berapa balance drawdown. Kalau drawdown itu nampak tahap bahaya, saya guna cara ketiga. Kalau dia nampak sederhana bahaya, low danger, point kedua. Alright, dan bila saya dah ada momentum, saya dah recover kan, saya akan guna point keempat ni untuk tambah balik. Risiko tetap ada, tetapi kita just kena tahu timing bila masa untuk tambah risk. Alright, so ini ialah perkongsian saya, model drawdown saya, drawdown recovery. Harap you guys boleh petik something, boleh ubah up to you, customize it, personalize berdasarkan anda punya keunikan. Semua orang berlainan. So itu saja untuk hari ini. Saya akan jumpa anda lagi di video yang seterusnya. Assalamualaikum. Jaga-jaga ya.